ena atuti ndi ma account ambirimbiri a Facebook koma sitikudziwa kuti tingapange delete bwanji. Ndi video iyi tionesana mmene tingapangire delete Facebook account. Ndi choyamba tipita pa settings, tikapita pa settings tipita palemba kuti personal and account information, tipanganso click pamenepa. Ikafika apa ndi kuti tipanga apalemba kuti account ownership and control, tipanga click pamenepa. Kenako tipita apalemba kuti deactivation and deletion, tipanganso click pamenepa. Ngati mufuna kuipanga delete mapanga mmachongera mmodzi palemba kuti delete account. Kwa mukapanga delete ndi kuti khala yapitira. Deactivate ndi kuti makhala kuti mwangoyidekhese kuti samaoneke pa FB po ndi mmayikira nthawi, komano tikupanga za delete ndi tipanga continue to account deletion. Tikapanga choncho tipanganso continue. Tisesereka musimu tipanga delete account. Ikafika apa mayika password yanu, kenako continue. Ndi account yanuyo imapangika delete after 30 days. Ngati mufuna kuti account yanuyo ipitiretu osayisiranso kupanga login, chifukwa kuti pa 30 days ipo umatha munthu kuipanga kuti isadelitike. Mwina unapanga mwangozi utha kupanga kuti ibwerere. Ngati mufuna kuti ideletikiretu mungoyisiyanso msamayipange login muyiwale, ndikuti after 30 days izasowiratu. Ndi izi ndi zimene tinakonza. Ndi tionananso ku video ina. Ngati muli ndi funso ingopanga ni comment ndi kuti izakhalanso video yotsatira.